Ayan guys, wala na guys, nilanta ka na oh. Nilanta ka na yung durian oh, wala na. Kusog tayo makaon oh. Oh, nis, pagtulman. Oh. Mga hiyas na kinilat Lagyan tayo binlan. Mura pa oh, mura na dyan nila oh. Nasa dulo ng bahaghari. Kaya't Dali na mo guys. Picnic na, picnic. nangangakit kumakawa. Ihatag manok. Pili